So does gen neb lle i brolio, cos Iesu sydd wedi gwneud y cyfan. A mae hwn yn wahanol iawn i crefyddau arall neu worldviews arall, lle mae yna rhywbeth yn pob un arall mae rhaid i ni wneud. A dyna pam mae yr efengyl Cristnogol yn newyddion mor dda mewn byd lle mae yna expectations uchel i ni, profi'n hunan, i wneud hyn, i wneud llall, i edrych rhyw ffordd neu'r llall. Mae gymaint o pwysau expectations arni. Mae mor refreshing bod Duw yn deud, dim rhaid i chi wneud yn byd, dwi wedi wneud y gwaith. A dyna sydd da ni dod i fewn i perthynas gyda fo. Mae o'n rhodd, ond da ni angen ei dderbyn. Mae o rhodd ar gael i bawb, ond fel unigolion da ni angen ymateb i'r rhodd yma, i'r derbyn a cymryd gafal. A'r ffordd da ni'n wneud hwn ydy trwy ffydd. Da ni dod i Duw, dim yn dal unrhyw CV. Da ni'n dod gyda dwylo gwag, a da ni'n deud sori. A da ni'n deud da ni eisiau derbyn y rhodd o bywyd newydd, perthynas iawn gyda fo. A da ni'n derbyn meddaiant, a mae bywyd ni yn cael ei newid.